Ayo om juga paparannya ya. Ambil apa ya? Oke. Sisan lagi tinggal kelihatan namin. Ano